Koj mus kev ua li koj xwb los os? Ua koj tav twg li mus txug tsev ne? Koj mus li koj tav twg txug tsev os puas? Koj tsis muaj tub tsis muaj nyuam cas puab tsis thauj koj? Koj ib txwm yeej mus kev li koj li, koj muaj mob koj li mus li koj na puas? Li koj mus kev koj txom nyem mas puas? Kuv thaij me ntsis video xwb puas? Yog, kuv yog Hmoob Dub puas? Kuv qha los ntshe koj tsis paub puas, kuv nyob puas nrad. Kuv nyob puas nrad, kuv yog tsiv nrag Diam Npiag Luam ntshe koj tsis paub puas? Mus Theeb Luam. Puas koj li koj ces nyob tsev cov tub cov nyuam ua tau cas noj ntawd lawm mog? Puas kuv kuaj me video no koj puas muaj lus dab tsi hais os? Mog, peb saib na, tsoom phooj ywg, yog, tsoom kwv tij phooj ywg, peb saib tus pog no mus kev mas txaus hlub tas tas li. Nws ev lub hnab ib qho khoom thiab nws mus kev mus li ntawd. Koj mus kev kuv xauj seb koj mus li cas os puas? Tus pog no mas nws mus tsis tau kev na, mus li no xwb ntxim hlub tshaj plaws lawm. Es koj tsis muaj nyab los puas? Es koj cov tub xeeb ntxwv ko ne, yog cov tub hab cov nyab rau twg lawm? Tus xeeb ntxwv ko yog tus maum ruag yug los? Chim no yog li koj ces hauv koj tsev koj tsis muaj txiv neej tsuas yog mej peb tus puj xwb puas yog? Mas li ntawd xwb puas, kuv nrog koj tham li no xwb os. Tsoom kwv tij phooj ywg, tus pog no mus tsis tau kev ntxim hlub tas tas li. Mus li no xwb tav twg mam txog tsev. Nres ib tug pas, ob txhais tes tuav ib tug pas, maj mam swb maj mam mus li no xwb, ib ruam ib ruam no xwb. Thaij no rau sawv daws txoj xwb os.